Kok Facebook kan? Ada. Belum. Engkén. Iki yang beli si pesu. Engkén nak pesu ada, ada pesu mah belakang. Ada. Apa sih kau? Eh, bangkén bongkar. Kalau mikiré pesu ya magending, pang tawang ajak sekota buan. Kocok malu mara pesu. Oh, gitu. Kocok, kocok malu mara pesu. Mara pesu. Aduh, ampura, dadana calon kami, dia ngocok. Ngocok apa ya? Tidak ulah lain, Nyi. Hah? Ngocok langsing, coba deh, Nyi. Katanya ngocok apa? Yo, ora ngocok, ora malu, mara pesu, pesu. Magending, magending. Hah? Magending. Nang, nang. Sekenan, maksudnya sekenan ngocok, lamun mbok kebus rasane mara pesuan. Milu sih masih. Eh, magending malu cara pergino-pergino to. Magending malu kocok langsing bemunyi gambar mara pesu. Oh, gitu. Ah. Nah, nah, antot nah. Maksudnya apa ya? Eh, gending biasa. Oh, gending biasa, biasa. Biasa, biasa. Eh, eh. Sabar, sabar, sabar. Pijat cekuk bonge. Tidak ada salah, magending biasa, biasa. Ini salah. Gak stres sama ngomongnya gini. Nah, jangan nyelana. Ini apa? Kena ngelotan si duri. Bisa nih tinggal gini gitu. Liu, liu, berarti TikTok, TikTok. Nah, ini tuh. Efek ayakan, efek ayakan. Kemudian ya, kono nak yo milu. Live TikTok, kono yo milu, live TikTok, kikir sih, man. Man mawar kateh kan mbok pingsan, kok. Yang magendingnya nih, nah. Nungguin. Hei! Siapa ini si Bonyi? Kok ada lelasan hidup? Ada sing ngomong.